Feto Defisiénsia Esperansa sira iha inisiativa ajuda fó raan ba maluk sira ne'ebé mak presiza tebes raan. Asuntu ne'e hato'o husi Xefe Departamentu JADTL, João Pinto, ba jornalista sira iha Salaun Cruz Vermelha, iha fatin Bairru Formosa, iha sesta-feira, loron 30 fulan Setembru tinan ne'e. Xefe Departamentu Juventude, Asaun ba Dezenvolvimentu Timor-Leste, JADTL, João Pinto, apresia tebes juventude sira-nia asaun solidariedade. Mós iha Feto Defisiénsia Esperansa. Sira-ne'e hotu-hotu juventude sira, juventude sira oinsá, sira inisiativa loos, oinsá, tanba sira haree ema hotu presiza raan. Entaun, sira juventude sira-ne'e rasik inisiativa, sira halo komida ba malu, oinsá atu fó raan ba ajuda maluk sira ne'ebé mak presiza loos iha ne'ebá. I ha'u hanoin ohin ne'e mós ami apresia loos tanba juventude sira-ne'e maka oinsá atu fó edukasaun ba nia maluk sira, informasaun ne'e hatutan ba sira seluk-seluk, tanba agora daudaun ne'e ema ne'ebé atu fó raan ne'e difisil loos, maibé komu sira-ne'e komprende ona oinsá atu fó asaun solidariedade, entaun sira bele fó raan ba sira-nia maluk sira. I ida-ne'e ohin kazu pozitivu loos tanba juventude sira maka komprende ona, sira rasik mak hakarak oinsá atu fó raan ba iha ninia maluk, ita-nia maluk sira ne'ebé mak presiza raan. Zeuzínia de Araújo Pereira Fernandes, enfermeira doasaun de sangue, konsidera juventude sira komprende atu fó raan ba maluk sira ne'ebé presiza. Organiza Cruz Vermelha. Sira mai, bolu ami mai atu atividade doasaun. Oke. Ita hatene dehan katak kritériu doasaun raan ne'e, primeiru, saúde tenke di'ak uluk. Saúde tenke di'ak, idade tenke ser 18 ba leten, to'o 60, 18 to'o 60, todan tenke ser 45, no mós deskansa mínimu oras 8 nia laran. Oras 8 nia ita deskansa di'ak mak bele fó raan. No mós ida, labele konsume tuak, bainhira ita atu fó raan karik labele konsume tuak. Jadi, de'it mak. Espesífiku ba feto? Espesífiku ba feto mak ne'e, mesturasaun labele mai hela. Se mesturasaun mai karik, nia durasaun tenke ser semana ida. Hotu tiha mesturasaun, durasaun semana ida, foin bele fó raan. Depois labele fó susu hela bebé. No mós labele isin-rua, labele para atu halo doasaun raan. Ita ko'alia luta kontra stok raan daudaun iha banku sangue oinsá? I relasiona mós ho juventude sira ne'ebé kontribui raan ne'e, mais ou menus, ida-ne'e bele kontribui mós ba iha HIV? Sin. Oh, agora, obrigadu. Agora daudaun ne'e, stok raan ne'ebé mak iha banku de sangue. Agora daudaun stok raan ne'ebé mak iha banku de sangue ne'e mínimu tebes. Kritéria doasaun raan mak saúde tenke di'ak, idade tenke 18 to'o 60 ba leten, todan tenke 45, no deskansa mínimu oras 8 nia laran. Nia mós rekoñese volume raan iha banku de sangue mínimu tebes. Ba raan ho tipu A iha de'it ida ka rua, raan tipu B iha 13, maibé raan tipu AB mamuk. Reportajen Cetelina Bragança, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.